Good afternoon. Ikhamera yam namhlanje imbi maan andazi noba itheni. Imbi kakubi but ke ngoku namhlanje ndize ndinepheni ndawo engcono bazali nabazalwane naiintanga zam kuba ndiyazi ndizawubukelwa ngumntu wonke. Makhe sincokole ke ngoku, sesincokola ngoku. Kuyokude kwamnyama kangaka ekamereni yam namhlanje. Makhe sincokole ngabantu abangekho semthethweni ke ngoku. Ndiyabona idala itrend hayiwe. So ufuna siyixhakaxhake sonke apha, sielabhorethe, sihlalukanye, siyiandastende ngathi kuyakhanya. Kungcono masiyiandastende. So xa siyiandastenda sithini? Sithi masibeke from a pan-Africanist point of view ke ngoku ithi le way. Africans, yabo, kuthiwa basuka eZimbabwe. Africans are chasing Africans out of an African country. Sendiyibeka njalo yinyani ke leyo, andinaxesha uba uyayithanda okanye ayithandi. The truth is the truth. Truth ayinangxaki neefilings zakho. Africans are chasing Africans out of an African country. Yabo, within the African. Amandiseke isilungu sam. But ke back to the point of view, is that fanele sibagxotshe naba bantu. Now abanye baba quick but yes, but the end of factor is bakhona ootishala abasuka ngapha kwamazwe achephessional bayafundisa, yabo. Like me, geography yam, yabo, fundiswa tishala professional balangwalapha but ndipasile ngenxa yakhe, yabo. So like aba bantu some of them, yabo, xa bafika batitsha grade 7, ndatitsha ngutishala usuka eZimbabwe, yabo. Wanditsha ndapasa maths bendingayazi maths nyhani veki level 1 every fucking term. But ke ndayipasa wandicenga, yabo. Usuka phi lo mntu? Usuka eZimbabwe, yabo. Grade 7 ke lowo. Then from grade 11 to grade 12 English. Grade 11 bendingayazi ncam but wandincedisa. Usuka phi? Phandle. Grade 12 usuka ngaphi? Phandle lo mntu wandiunderstandisa, wandianalysisa, yabo. Then kwalapha ecala, yho, sendixela indawo yam phaa noba ndingazonihayijeka, I don't give a fuck. So kwalapha ecala, yabo, khona nje aba bantu mhlawumbi ke ndingxolo nabo bangaphandle, ndivana nabo bangaphandle. Africans kaloku, mna mntasekhaya. Africa is Africa for Africans, with Africans. Let's check at the matter ngoku. Silwa nobani? Who's our enemy? Bani isitha sethu currently ngoku? Isitha sethu mandithi white monopoly capital, obviously. Ke ngoku because lo mntu omgxotshayo kliniki nyhani ke lena, andika-express opinion yam, sathetha facts, nditshela nge-facts ngoku. Fact after fact after fact after fact uba lo mntu omgxotshayo ekliniki uba nganto, angathina ntoni, angakhuphi umntana, yabo. Ndazi ndibeka njani in simpler terms. Uba ibinguwe lo ngapha eZimbabwe ungazuyithanda, uzenza ividiyo uthi hihi Zimbabwe ngcolelians. Then ke ngoku thina ke ngoku, yabo abantu ngoba inhumane. Africans are cruel to Africans. Ndiyavuma ba-undocumented but ke noko shame noko man, hayibo. Umntu xa bangafa amadoda sikhona but masithathe fane khona imini apho kuhlalwa phantsi khona kuxoxwe kakuhle. But now let's focus Africa ingqondo mayibuye Africa ngoku. Sijonga phi ngoku? I'm shifting the focus to shushu, kuyabashushu ngoku. Masithethe inyani madoda. So ndithi 1,000 years ago, sayibeka ngoku. Nawe ungakhomenta undifundise kakhulu, andikafunda ndizakayazi but opinion. 1,000 years ago, not 1,000 but whatever years ago, Africa colonized, zafika ezikaka zingabelungu, ziyanto, ziyaxelela uba sawuthatha yiphi, sithathe yiphi, yabo. Then ke ngoku lo way isihlukanise, our enemy wazi umlungu, our enemy still umlungu, yabo, batsho abanye phofu. So ke ngoku silapha ngoku, masiyeke zakudala ngoku. Xa sendinika i-historical background, yabo, because uba we're all colonized except Ethiopia, obviously. Because yintoni? Ngabantu abaninwele zitheni ziyephu. Yayiqonda? Ke ngoku ngathi uMugabe umoshe eZimbabwe ngoba abantu baseZimbabwe baza ngapha befuna ntoni? I-safety. I understand. Bathatha imisebenzi but iVET ndiva kuthiwa abantu bayakhontribhuyutha ngeVET, yabo. So iVET iyanceda. So like masicinge, yabona,
I'm not educated kwezinye way, but opinion yami indlela endizibona ndithetha raw ke ngoku andifundanga ndireadanga article but sendisitsho because ke ndibona iforeigner iyothenga phaa ibox yabona ithi kurukujuju yabona ithi apho ramazaka yabo ndibona ke moja foreigner lena izothenga iyadiveta isislip sayo sinevet njengesam sinevet siyavethayiza sonke siyavetwa iyephile lowo yikho urhulumente ophethwe yintoni white monopoly capital. So who is really our enemy because ii-resources ezininzi ziyathathwa eCongo ziswe phi eAmerica, ziyathathwa apha ziswe phi eAmerica, ziyathathwa apha ziswe phi eEurope, ziyathathwa apha ziswe phi. So let's focus, let's shift our focus sibone ke ngoku because yabona ke ngoku anongosijonga uba who's the real enemy apha. Khona laa quote ubone mna nomhlobo wam xa sidlala i-chess yabo. Khona umhlobo wam azimbize egama bakazuthanga kangapha nam yabo. Musako on TikTok ngimfollowishe Musako. Xa sidlala i-chess yabo ke sidlala i-chess. Silwisa ezi chessboard eziyi-two, white no-black yabo. In this case Africans and Africans, different countries yabo. Siyazilwisa but mna naye mhlobo wam singabahlobo abavana kakhulu. Yabona njengoba sidlala le chess simane sihambise ezi pisi simenza zikhabane sisuke egemini ipisi. Mna naye mhlobo wam sintoni esivana kakubi but ke ngoku sikhontrola ezi pawns uba nezi kings uba zibulalane sisuke endleleni. Think about that icinge loo way. Singasebenza nabantu, ungasebenza naba bantu, create more yabo. Ngoku kweli xesha ngoku lento lee-elections next year osekudisotha le wedudula operation. Hawu madoda hayi masibadudule ngoku, masibadudule asiqale sihlale phantsi sithethe ngezethu iindaba neendakatiti yabo zalapha ekuhlaleni. Okay hayi ngoku umbane awukho into electricity ayikho ngubani lo ozayo, zonke azikho yayiwo ezinye ezinjalo. Ngoku kusondele ii-elections senza ngantoni? Ngedudula. Xa kusondele ii-elections akufanelanga sithethe ngedudula xa kusondele ii-election. Ngoku fanele siqale silungise ngoku kuhlala sibambe abantu accountable. Sithi wena meya nawe ward councillor uthe ngo-2025 ngoJulayi sasiba nezindlu zangasese ezintle ezinuka kamnandi, ethi ithoyilethi xa isikha iphinde iregenerate enze ukutya, senze umzekelo. But asikabi nazo zo, ifanele ube accountable ngoku, so ii-leaders accountable xa uvowuta madoda. Let's not shift our focus Africans. Ndiyavuma politics before the punani, consciousness before the cookie. Akumiwe kancinci ngoku bantakwethu okwangoku masibe sijonge politics ngoku, masipolitike ngoku sijonge sitsha ngubani ngoku. Ndizawufuna nyhani umntu ozawuba nayo ne-conversation nam abhale comment into ayicingayo. Bhala nabe unabisise, ndifuna unabe uthi ne yabo. Masixa sithethe le way. Ndiyavuma uba undocumented aba bantu but masingade sibe inhumane yabo, inhumane asingobantu ngoku. Sinqanda abantu bethu abangamaAfrika abangafumani nto. Banamamegqitha ayazi bandiphazamisa, bandivula ii-blinds bandiphazamisa, bandijonga bafuna uthetha yabo. So ke ngoku masingabi inhumane to others, let's be humane to others. Then ke ngoku xa si-humane to others because laa mZimbabwe amgxotshayo phaa fana nam nawe uyazizamela naye. He's trying his best to phanda. Siphantsi kwetafile sanilibala, siphantsi kwetafile. Bakhona abantu abaphezu kwetafile abatya kakhulu fondini, batya izigudugudu zekeyiki, igudugudu zepayi, thina siphantsi kwetafile. So thina fanele silwe ukuze thina sihlale etafileni kakuhle yabo. Nothi mna ndihlala etafileni nothi mna kukho mntu ongena eyadini yam. Uba ungenile uzawubona udibana nayo ndoyika into. But ke loo nto madoda masicinge, let's talk, let's think about this. Are we gonna really be inhumane to our African brothers? Then call the white people. Ubabona bathini? Nithi ngaba lapha ne? Ndithatha ikofi yam. Nithi ngaba lapha ne? Nithi ngaba lapha belungu nithi aba bantu yabo uZimbabwe wakho, umntu osuke eZimbabwe illegal foreign yabo. But ke lo mlungu shame utamkhulu lo mlungu owabulala utamkhulu wakho hayi
Ngowasekhaya lo mlungu man. Umlungu eSouth Africa yakho mfondini. South Africa belongs to all and those who live in it. South Africa belongs to Indians. Indians and whites are not our family because sifane sijonge ifamily yethu. Yabo. I have nothing against Indians ke ngoku but I fight for Africans ngoku okwangoku. Yeah. Bendiyayicinga le before ndithethe andithethe kaka ndithethe into ebhakileyo. Before ndithethe into ebhakileyo xa ndiyicingisise uba mani ngumAfrika wam lo. Utamkhulu notamkhulu wakhe notamkhulu bam babethwa basetyenziswa isizilevu. Kabuhlungu madoda jikelele kwiAfrika ngaphandle kweEthiopia. Ke ngoku thina bazukulwane babo silwa sodwa yabo. Then sibize ke ngoku abazukulwane babelungu aba bebabetha amabhore sithi hayi is my friend ndibana ezigama laso Cruz. Cruz is my friend. Ase braga showju hawo. Ndiyazi Afrikaans andingomFrikaans mna. Masicinge kakuhle before idudula. Masiqale politics ngopolitics. Mayilale i-ANC mayilale flat ngo. Mission mabele madoda mission noma i-ANC ilale flat ngo. ANC must be flat like a ruler na rule. Fane ANC benje mfondini ngoku. ANC fane benje bese siplece ngo. That's our main goal. Uba wena i-ANC xolo sisi ngoku next year ngoku abonakala cacicala. Cacicala politics over the punani. Mayimi punani ngoku. Mayimi cookie. Consciousness before the cooking ngoku. Asifuna waste testosterone yethu kwinto ezingabhadlanga ngoku focusing on politics. Yabo. Focusing on politics ngoku. Mazime izinto ezingabhadlanga, mazime kancinci, kancane nje, kancane sana, kancane. Ngoku sijonge ngoku. Kanimeni ngama-foreigners madoda. Xa silungisa ikliniki. Ndiyavuma umntu waseSouth Africa mafumana i-healthcare naye before i-foreigner. Noma i-foreigner ke basekugqibeleni shame hayibo hayi madoda hayibo hayi. Kaloku ngoku yini. Noba ngumndiya ke umndiya akafumana kongxaki. Ndiye Indian eyalapha. But not xa unothi umlungu ame ecankwakho. Umlungu uzawuma ecankwakho athi umlungu, hey man, do you see this man is not from here, he's an illegal foreigner. Then ke nawe uthi yes white man. They're like what the fuck. Xolo. But ke sensorisha TikTok bayasensorisha. But sanba inhumane madoda man because fane travelishe nawe sizawufuna eZimbabwe ibona iZimbabwe. Udibane ne-African brothers zakho uma ungu-Afrika noba ufuna noba ufuna noba utheni noma ungummuslim noba uya-Alaza aphrapuchuchu akinda noma ungumbuddhism noma ungum-India utheni lenkolo Hindu kathelanga loo nto sike ndawo thina ungu-Afrika Africa first cinge lo way then uzokhomenta ke ngoku ufuna I don't mind noma ungadibheyiti makudibheyithwe madoda uba kuyadibheyithwa makudibheyithwe I'm available for debate anytime